Sama wie, do którego zapraszam kobiety, ekspertki, specjalistki, liderki w swojej dziedzinie. Kobiety więcej niż inspirujące. A ja nazywam się Paula Elegancka-Tracz, czytelnikom mojego bloga Cinco Razones. Jestem znana pod autorskimi pseudonimami artystycznymi jako Matka Smoków albo ta, która bywa, że czasem wie. Z drugiego odcinka dowiecie się wszystkiego. No dobrze, prawie wszystkiego. O sikaniu. Romantycznie, prawda? Partnerem tej kobiecej produkcji jest firma Milk & Love. Zapraszam do słuchania. Sikane będzie potem albo w przerwie na reklamę. Dzień dobry, a właściwie dobry wieczór. Nie wiem, kiedy będziecie tego słuchać. U mnie i u Basi jest dzisiaj wieczór. Bardzo przyjemny, bardzo zimowy. Jesteśmy przy kubeczku z ciepłą herbatą i będziemy rozmawiać o sikaniu. Temat bardzo, bardzo kobiecy, a specjalistka, ekspertka, którą zaprosiłam do tej rozmowy, świetnie się zna na sikaniu, ponieważ jest fizjoterapeutką uroginekologiczną. Zacznijmy od tego, Basiu, że przedstaw się moim słuchaczkom. Dobry wieczór. Z tej strony Basia Forczek. Bardzo mi miło być tutaj gościem Pauliny. Na co dzień zajmuję się rehabilitacją, ogólną rehabilitacją uroginekologiczną. Parę lat temu przypadkiem, a może i nie przypadkiem, bo chyba nie wierzę w przypadki, zostałam zaangażowana do pewnego projektu, w którym trzeba było zająć się właśnie aspektem uroginekologicznym, którego notabene na studiach nienawidziłam i wszystkie strony związane z nietrzymaniem moczu, mięśniami dna miednicy po prostu przewracałam w skryptach. No i chyba po prostu to taka przekora losu, że musiałam się z tym zmierzyć. I przy okazji okazało się, że temat jest bardzo ciekawy, a że tak naprawdę dotyczy każdego z nas, no to już z nim zostałam. Ja dodam tylko, że z Basią znam się osobiście, byłam jej pacjentką po pierwszej ciąży, przed drugą ciążą, w drugiej ciąży i po drugiej ciąży, także ręczę, że jest osobą, która zna się na nas kobietach. Temat wybrałyśmy nietypowo, ponieważ ja mam takie wrażenie, doświadczenie, że są takie sprawy kobiece, o których kobiety chętnie rozmawiają, a są takie, o których mniej rozmawiają, a sikanie, oddawanie moczu jest czymś, o czym się nie mówi, a jeśli się mówi, to się mówi szeptem, mówi się tak mimochodem, nie zgłasza się tych problemów tak wprost i właściwie nawet jak się problem pojawia, to nie wiadomo, gdzie się z tym problemem udać, a co za tym idzie, nie szuka się tak naprawdę rozwiązań, tylko mam takie doświadczenie, że dziewczyny żyją ze swoim problemem, z jakimś dyskomfortem, zamiast udać się do specjalisty. Basiu, jako że Ty współpracujesz z kobietami, jak myślisz, dlaczego tak jest? Czemu się wstydzimy tych tematów bardzo fizjologicznych? Nasze mamy, babcie, przynajmniej ja mam też takie doświadczenie i jak rozmawiam z kobietami, to część z tych kobiet dzieli się swoimi wspomnieniami z właśnie wychowania przez mamy i babcie, że to jest temat taki kłopotliwy, że to jest temat wstydliwy, że to jest temat w ogóle, którego zwłaszcza mężczyźni nie powinni słyszeć, bo kobieta jakby w ogóle całą tą sferę musi ukrywać. Mężczyzna to, co powinien wiedzieć, no to jak spłodzić dziecko, a jakieś inne kwestie z tym związane w ogóle zupełnie nie wchodzą w grę. Na szczęście sytuacja między kobietami się zmienia, między innymi tutaj dzięki Paulinie, która szerzy edukację i jest bardzo dociekliwa. No więc tutaj Paulina, na pewno brawo dla Ciebie i chylę czoło, że są takie kobiety jak Ty, które szukają, dociekają, chcą się też dzielić wiedzą z innymi i to jest bardzo ważne. I coraz więcej kobiet jakby odczuwa potrzebę albo nawet w ogóle czuje zgodę na to, że mogą o tym opowiadać, mogą, a nawet chcą. No bo jak się okazuje, w domowym zaciszu niejedna kobieta przeżywa jakiś swój osobisty dramat, czy związany z porodą, czy związany z jakąkolwiek inną jakby sytuacją życiową, innym etapem swojego życia, czy może to być też okres przekwitania, może to być okres pokwitania, to być stan po ciąży. W każdym razie jakby na każdym etapie życia kobiety borykają się z różnymi problemami. I do niedawna, czy też czasem jeszcze tak się zdarza, że udając się do lekarza, bo lekarz to jest taka pierwsza jakby linia obrony, zgłaszają swoje problemy i z reguły otrzymują informację, że stan minie, może się ustabilizuje, proszę czekać, albo rodziła Pani, jest Pani w stanie na przykład menopauzy, więc pewne rzeczy już takie będą, a nie inne. No więc często jakby słysząc taką poradę, czy też jakby taki wyrok, Panie rezygnują z jakiejkolwiek próby szukania też pomocy, bo w sumie nie wiedzą gdzie. Jeżeli nie dostają informacji od lekarza, że można gdzieś iść z tym dalej, to tak naprawdę kończą swoje poszukiwania i dociekania.
No i podejmują jakby decyzję, czy też przyjmują to na siebie, że po prostu mają tak żyć. Jest taka też badaczka, działaczka Ula Herman, prawdopodobnie w środowisku znana, w środowisku kobiet, które są świadome, chcą być zdrowe i cały czas jakby w tej kwestii uroginekologicznej szukają rozwiązań dla siebie. Na pewno ją znają. Ula jest osobą, która wynalazła taki sprzęt Pelvify, który to jest taka nowinka związana właśnie z telemedycyną, gdzie przy współpracy fizjoterapeutów są kontrolowane, czy jest kontrolowana praca mięśni na miednicy, tak jakby na odległość. Pacjentki są zaopiekowane przez fizjoterapeutów jakby z tym współpracujących. Natomiast jakby nie chciałam konkretnie o tym opowiadać, o sprzęcie, tylko jakby o samej Uli, która rozpoczęła badania właśnie na temat tego w swojej pracy, na temat tego jaki jest czas jakby od wystąpienia objawów, kiedy kobiety zgłaszają się tak naprawdę ze swoim problemem i rekordem było 20 lat. Od właśnie pierwszego pojawienia się jakichś dysfunkcji. No tak, mam wrażenie, że to są takie problemy, z którymi nam się ciężko skonfrontować. Lubimy o siebie dbać, ale często to dbanie zatrzymuje się na poziomie byłam u fryzjera, byłam u manikiurzystki, ale niekoniecznie na przykład poszłam się zbadać, nawet zrobić sobie USG piersi, czy zrobić cytologię, a już o takich sprawach jak skonfrontowanie się z problemami pod tytułem, nie wiem, nie trzymam mocz, albo na przykład czuję, że coś tam nie działa, bo odczuwam dyskomfort w trakcie uprawiania seksu i sama zastanawiam się, co z tym zrobić. No i często kobiety zostają same albo szukają na własną rękę rozwiązań w internecie. Ja bym chciała skupić się na tym sikaniu z bardzo prostego powodu, bo ostatnio spotkałam się z dyskusją w internecie, ile to jest zdrowo sikać. I ja Ci się przyznam, Basiu, że ja dzisiaj wypiłam 5, przepraszam bardzo, wysikałam się dzisiaj 5 razy, piję kolejną herbatkę, więc nie wiem, jak to się skończy. I teraz pytanie, ile jeszcze mogę razy odwiedzić toaletę, żeby to było zdrowe dla moich mięśni na miednicy? Jeśli chodzi o ilość wizyt w toalecie na dobę, sytuacja jest troszeczkę zmienna. Pamiętam, kiedy podejmowałam pierwsze szkolenie w tym zakresie parę lat temu, wtedy taką informację otrzymałam, że 8 wizyt to jest w ogóle maks. Parę lat później otrzymałam z kolei informację, pamiętam jak zadano pytanie na kursie, a ja już byłam taka zadowolona, przecież ja już to wiem, powiedziałam 8 razy, zganiono mnie, że 7, więc czyli jakby sytuacja mniej. Się pewnie troszeczkę zmienia. Ale mimo wszystko wydaje mi się, że między 3 a takich 8 wizyt jest w porządku na dobę. Jeżeli jest to 7, jest ok. No to też zależy, jak jesteśmy bardzo aktywne, prawda? Bo część z nas śpi trochę dłużej, część z nas śpi trochę krócej, ale jednak tych wizyt powinna być taka średnia ilość, na pewno nie za dużo. Także do 8 maksymalnie, jeżeli uda się te 7, to jest super. Natomiast jeżeli na przykład wysikamy się 8 razy, a nie 7 razy, no to oczywiście nie ma dramatu. Ciężko mi sobie, przyznam szczerze, wyobrazić 3 razy. Są takie osoby. Są takie osoby, które odczuwają jakby małą potrzebę chodzenia do toalety, ale to też może wynikać z różnych sytuacji. Może to być kwestia tego, że też jakby dużo tracą wody przez skórę, bardzo się pocą, albo też jednocześnie mało piją, bądź są też bardzo aktywne, więc jakoś ta sytuacja się na tyle równoważy, ale jakby łącznie, jeżeli wydalają około 1,5 litra moczu na dobę, co jest jakby według badań uznawane za zdrową ilość, no to wszystko jest w porządku. O kurczę. Pamiętam, jak razem z Tobą przeprowadzałam eksperyment dzienniczek Mikcji. Do tego tematu wrócimy i naprawdę dla mnie wyczynem było, byłam z siebie szalenie dumna, jak udawało mi się być w toalecie te maks 8 razy z nocką włącznie. Bo z reguły było tych wizyt więcej, tak? Było zdecydowanie więcej. I teraz do czego zmierzam? Bo robiłam taki wywiad. Do tego wywiadu odnośnie tego, ile... Głównie pytałam oczywiście, bo mnie interesowało doświadczenia kobiet. No i dziewczyny mówiły, że potrafią być w toalecie co 1,5 godziny. Łączą sobie to z ilością wypitych płynów. Niektóre mówią, że stres związany z tym, że wychodzą z domu i nie wiedzą, czy gdzieś po drodze będą mogły się wysikać, więc sikają w domu. To jest tak zwane sikanie na zapas. Ale pytanie, czy jakby dla naszego zdrowia intymnego jest to zdrowe, czy to jest dobra praktyka? No niestety nie, dlatego że
jest to zmienne osobniczo, jak maksymalnie może się wypełnić nasz pęcherz. Prawda? Mogą być osoby, które mają pojemność 400 ml, ale są osoby, które mają tą pojemność na przykład 700 ml. Więc ten pęcherz naprawdę potrafi pomieścić wiele. Neurologia jakby tak steruje tą naszą potrzebą oddawania moczu, że pęcherz w większości jest w stanie wypełniania się. Kiedy on się już częściowo wypełni, receptory, które znajdują się w pęcherzu, przesyłają impulsy do mózgu o tym, że o stanie wypełnienia. I często w tej sytuacji pojawia się takie lekkie uczucie parcia, czy też uczucie wypełnienia pęcherza, ale z reguły wystarczy odwrócić uwagę, zająć się czymś innym i tak naprawdę ta potrzeba zanika i dopiero za jakiś czas się okazuje, nie wiem, na przykład za godzinę, za 2, że pęcherz już jest rzeczywiście bardzo mocno wypełniony, daje silne sygnały o potrzebie pójścia do toalety i wtedy idziemy. Czyli jakby ten pęcherz i oddajemy sporą porcję moczu. Więc pęcherz ma możliwość się rozciągnąć, napełnić, a później skurczyć i opróżnić. Czyli to jest też jakby nie było pewna gimnastyka dla pęcherza. Jeżeli my chodzimy na zapas, czyli pojawia się na przykład ten pierwszy impuls, a czasem nawet nie ma impulsu, tylko po prostu ta toaleta jest dostępna, no to nie dajemy możliwości mu tak naprawdę pracować jakby w pełnym jego wymiarze. Więc jeżeli on wypełnia się troszeczkę i my go już opróżniamy, a później wypełni się, bo być może nawet jeszcze mniej i znowu go opróżniamy, tak naprawdę po czasie, po jakimś czasie ten pęcherz staje się, ta objętość jest dużo mniejsza, mięśniówka pęcherza już nie jest taka elastyczna, ponieważ nie ma tej gimnastyki, nie ma tego rozciągania i skurczu, staje się grubsza i sztywniejsza. I tak samo ta siła skurczu do wypierania tego moczu na zewnątrz też już nie jest taka duża, więc raczej możemy sobie zaszkodzić. Czyli można powiedzieć, że same sobie możemy przyzwyczaić nasz pęcherz do tego, jakby zmniejszyć jego objętość. Zdecydowanie, ale jest jeszcze taka inna jakby przykra konsekwencja, że jakby na poziomie struktury możemy mieć właśnie takie anomalie związane z pęcherzem, natomiast na poziomie funkcji przejawia się to tym, że rzeczywiście wychodząc gdziekolwiek z domu, tak układamy nasz plan dnia, żeby były pod ręką toalety. Nawet przykład dzisiaj z gabinetu. Pani na szczęście już od jakiegoś czasu zajmuje się swoim zdrowiem i ma świadomość tego, co powinna, czego nie. Mimo wszystko siła nawyku jest u niej tak duża, że będąc w galerii, widząc toaletę, ona od razu po prostu idzie do tej toalety, bo to jest od razu zastanawianie się, to co wcześniej wspomniałaś, zanim rozpoczęłyśmy nagrywanie, takie myślenie, czy mi się chce, czy ja powinnam iść, zamiast jakby zaufać ciału. Tylko jest toaleta, to idę. Nawet jeżeli to będzie wyduszonych z siebie 5 kropli i nie daj Boże po prostu jeszcze wypchniętych na siłę parciem, ale koniecznie muszą iść. Ja tutaj nawet mogę podać swój przykład, ponieważ zawsze myślałam, że taka jest moja uroda pęcherza, że chodzę bardzo często do toalety. I w ogóle nie wiązałam tego w żaden sposób z wychowaniem z domu, tylko myślałam, że po prostu to tak jest. Pamiętam w szkole, w liceum to też było wizyty towarzyskie razem z koleżankami, chodzenie wspólne do toalety, więc to było też zabawne, ale rzeczywiście co 45 minut, co przerwa po lekcji, szłyśmy każda praktycznie do toalety i wydawało się to normalne. Przez studia tak samo, w ogóle się nad tym nie zastanawiałam, aż trafiłam przypadkiem, nie przypadkiem na ten pierwszy kurs i zalecono nam dzienniczek Mikcji, o którym też wcześniej wspominałaś. No niestety się okazało, że potrafię chodzić 15 razy dziennie, nawet nie na dobę, tylko 15 razy dziennie do toalety, plus od 2 do 5 wizyt w nocy. No więc szok. To jest szok, więc okazuje się, że tak naprawdę gdziekolwiek szłam, to ten pęcherz mną sterował, zamiast ja sama zadecydować o czasie i miejscu. I naprawdę było to też bardzo uciążliwe. Już takim ekstremalnym przypadkiem jest jedna z pacjentek, która opowiadała, że jadąc do pracy, taką wymyślała sobie trasę, żeby przejeżdżać koło jakiegoś miejsca typu właśnie galeria, gdzieś, gdzie wiedziała, że na pewno jest toaleta. No i kiedyś pojawił się problem, nie zdawała sobie z tego do końca sprawy. Dopiero pojawił się problem wtedy, kiedy okazało się, że jest remont drogi i musiała jechać inną trasą. I nagle po prostu panika, strach, no i wręcz właściwie histeria, że ona nie zdąży do toalety, że ona się nie wysika, bez względu na to, czy się jej chciało bardzo, czy nie. I tak naprawdę jakby sama doprowadziła się do takiego stanu, takiego nadreaktywnego pęcherza, który pomimo tego, że właściwie pusty, a jednak
Wywoływał takie silne parcie, jakby nie wiadomo ile moczu znajdowało się w środku. Powiedziałaś tutaj coś takiego, jak opowiadając o swoim przypadku, że miałaś takie też poczucie, że być może to jest coś wyniesionego z domu. Czy może być też tak, że możemy łączyć to sikanie na zapas z tym treningiem czystości, jakim poddajemy już dzieci, czyli często w momencie, kiedy chcemy dzieci już zachęcić do pożegnania się z pieluszką, być może zaczynamy ten trening czystości za wcześnie i co robimy? Wysadzamy dziecko często co godzinę, co 1,5 godziny. Dziecko wtedy nie uczy się